Bara ita so kue si ayeke ma sango na ndö dunia mobimba kue. Ngbonga ni na ndembe so ayeke ngbonga ti sambela. Ngbonga ni ayeke ngbonga ti sambela. Nzapa akiri apika be ti e laso titene e londo na iri ti Jésus-Christ, Yehoshua Mashiach, Elohim ti e, Nzapa ti e, awamabe. Lo pika be ti e titene e londo e sambela, kuku genou e sambela. Wamabe, mo so mo yeke ma mbi na to, do, mbanga wala na mbongo na ya dunia mobimba kue, nga na sese ti Be Afrika, si mo yeke ma na be na iri ti Jésus-Christ, alingbi mo kuku genou ti mo na sese si mo sambela. Avant titene e to nda ti atënë ni, zia si e kiri na singila na Nzapa na iri ti Jésus-Christ na ya sambela. Seigneur, merci infiniment pour tes bienfaits. Merci parce que tu nous inspires ces temps de prière et que nous avons besoin de partager avec tes enfants, les chrétiens du monde entier, ce que nous recevons à chaque fois de ta part. Seigneur, daigne bénir chaque oreille qui sera attentive à ce moment de prière. Nous te prions pour la République centrafricaine, Seigneur, nous te prions pour nos cœurs, nous te remercions, nous te bénissons, Seigneur, au nom de Jésus-Christ, car tu es Dieu et tu es Saint-Esprit. Et nous avons besoin de te ressembler, être saints dans nos corps, afin de pouvoir mieux te glorifier sans conscience souillée. Béni es-tu, Seigneur. Conduis-nous, prends place, nous nous effaçons. Enseigne-nous, révèle-toi encore à nous. Fortifie-nous. Aide-nous à mieux te connaître. Au nom de Jésus-Christ, amen. A-ita, ngbonga ni ayeke ngbonga ti sambela. Ndani laa si Nzapa akiri apika be ti e laso titene e bongbi tere na tere tënë ti Nzapa. Zia si kozoni e zi mbeti ti Nzapa na ya buku ti Ecclésiaste chapitre 3, verset 1. Ecclésiaste chapitre 3, verset 1. Ecclésiaste chapitre 3, verset 1. Il y a un moment pour tout et un temps pour toute activité sous le ciel. Il y a un moment pour tout et un temps pour toute activité sous le ciel. A-ita, sango ti e ni aye gue ande na lege ni ape. E gbu gere ti angbanga ni, ayeke fango baba pepe, ayeke fra pepe, ayeke gi so si e yeke sara ngangu titene e tene sango ni, ngbanga ti azo so ayeke ma sango. Ngbanga ti azo so ayeke ma sango na ya ndoye ti Jésus-Christ. E ye titene azo so ayeke ma sango si ahinga tënë ti Nzapa ape. Ngba ti ala laa si e yeke sara ngangu titene e tene sango ni. Ataa ague na lege ni ape, a-ita, e kiri gbu gere ti ala gi na ngangu ti Jésus-Christ. Nga na ya ndoye ti Jésus-Christ laa e yeke si ande na ni titene Be Afrika kue ama tënë ti Nzapa. Ataa mo yeke na Bokaranga, ataa mo yeke na Yaloke, mo yeke na Boda ti si na Zemio, ataa mo yeke na Bangassou, wala mo so nga mo yeke ma sango si mo yeke na kodro wande. E gbu gere ti atënë ti sango ti e ni. Biani a-ita, e yeke nga pasteur pepe, e yeke nga apôtre wala prophète, wala prêtre wala archevêque wala imam pepe. E yeke gi asenge alego so yeke bazangele ti Jésus-Christ. So nga Jésus-Christ apika be ti e titene e londo, e za kamene na tere ni, e za fra na tere ni, e tene tënë na sango tënë ti a-ita ti e ti Beafrika na ya ndoye ti Jésus-Christ nga ngbanga ti ngbonga ni na ndembe so ayeke ngbonga ti sambela. Jésus-Christ aga nduru ti ga awe. Ndani laa na ngangu ti Nzapa e yeke sara ngangu, a-ita e kiri gbu gere ti ala ayeke frappé. Mais e yeke sara ngangu na iri ti Jésus-Christ. Biani e londo ti diko na ya mbeti ti Ecclésiaste chapitre 3 verset 1. Tongana mo zo so mo yeke na Bible, zi ya ti Bible ti mo, mo bembe ndo na ya ni ti baa wala atënë so e yeke tene na mo, wala ayeke tënë ti mvene, wala ayeke taa-tënë, wala ayeke tënë na lege tënë ti Nzapa. Tongana mo zo so mo yeke wamabe, si mo diko ambeti so e yeke, e na mo kue e yeke diko, gi lege titene mo sara ye na lege ti tënë so tënë ti Nzapa atene, ngbanga ti chrétien ayeke kozoni zo so si lo yeke mu exemple wala lo yeke fa lege na azo so si ahinga Christ pepe. Na ya ndoye, na ya sioni be ape, na ya ti ye ti mara ape, na ya ti ye ti kangbi wala ye ti zonga wala ye ti sokporo wala ye ti ena pepe. Gi na lege ti ndoye ti Jésus-Christ nga na sambela ngbanga ti ngbonga na ndembe so ayeke ngbonga ti sambela. Biani tënë ti Nzapa atene na ya ti Ecclésiaste chapitre 3 verset 1. Tongana e kiri pekoni na sango, Ecclésiaste chapitre 3 verset 1 atene: Nzapa asara ye oko oko na tango ni, na ndö sese lo sara ye oko oko na tango ni. Tango ti totongo ni ayeke daa, si tango ti hengo ngia nga ayeke daa. Tango ti langongo ni nga na tango ti zingongo ni ayeke daa. Fadeso ita ayeke tango ti sambela na tango ti tënë ti Nzapa. Zia si Jésus-Christ aga na lumière ti lo na ya ti RCA mobimba titene lo pika be ti azo kue si sarango ye ti tere ti ala amai, sarango ye ti tere ti ala achangé na lege ti tënë ti Nzapa. Titene e awamabe e leke tere ti e ngbanga ti gbia ti e, gbia ti agbia, Seigneur ti aseigneur, Jésus-Christ aga nduru ti ga titene akamata e avant titene lâ ti ndani asi. Ngbonga ni ayeke ngbonga ti sambela a-ita. Ni laa e zengbi ala titene e kuku genou e sambela. Zia si e kiri mu mbeni mbeti ti Nzapa na ya Colossiens. Colossiens chapitre 4, verset 5. Colossiens chapitre 4, verset 5. E yeke zi mbeti ti Nzapa so e na ni na ya ti maboko. E bembe ndo na ya ni, na ya mbeti ti Colossiens chapitre 4, verset 5. Conduisez-vous avec sagesse envers les gens de l'extérieur et rachetez le temps. Conduisez-vous avec sagesse envers les gens de l'extérieur et rachetez le temps. A-ita wamabe, ngbonga ni ayeke ngbonga ti sambela. Mbeti ti Nzapa atene na ya ti Colossiens chapitre 4, verset 5, na awamabe, mbeti ti Nzapa ahunda titene e wara nzoni sarango ye ti tere na mbage ti a-ita ti e so ayeke ma na be na Jésus-Christ ape na ya ndoye. Nzoni sarango ye ti tere ayeke nyen? Be ti e, alingbi be ti e avuru na mbage ti a-ita, alingbi be ti e avuru, e za siopari ayo na tere ti e. Alingbi e ke siopari be oko, Si na ya ndoye e ndoye a-ita so nga ayeke ma na be na Jésus-Christ ape, ala so nga ayeke zonga Jésus-Christ, e za si e bénir ala. Ala so ayeke zonga e, e za si e bénir ala. Ala so si ayeke ma na be na Nzapa ape, za si e bénir ala, me e sara na ala tënë ti Nzapa na ya ndoye ti Jésus-Christ. Za si sarango ye ti tere ti e aduti exemple na mbage ti azo so si ayeke ma na be ape. Za si e mu tango titene e sara ye na lege ni ngbanga ti Seigneur na Sauveur ti e aga nduru ti ga awe. Jésus-Christ apika be ti e, e so e yeke lani angangu wasiokpari mingi. Laa lo mu e fadeso lo changer be ti e, si fadeso e kue e londo si e yeke sara tënë na ala. A-ita, e juger zo ape, me e diko nga gi tënë ti Nzapa na lege ti tënë ti lo. Jésus-Christ aga nduru ti ga awe, ngbonga ni fadeso a-ita ayeke ngbonga ti sambela, zia si e kuku genou na sese titene e voro gbia ti e, e sambela lo so lo yeke Nzapa ti e, Jésus-Christ. Zia si e kuku genou na sese titene e bia na lo, titene e sara tënë na lo na ya be oko, titene e voro lo, e sambela lo. Mbi kiri ti diko Colossiens chapitre 4, verset 5. Conduisez-vous avec sagesse envers les gens de l'extérieur et rachetez le temps. Verset 6. Que votre parole soit toujours pleine de grâce et assaisonnée de sel, afin que vous sachiez comment il faut répondre à chacun. Zia si e kiri e diko ndangba tënë ti Nzapa na ya ti mbeti ti 1 Thessaloniciens chapitre 5, 1 Thessaloniciens chapitre 5, verset 17, ti si na ni na verset 22. 1 Thessaloniciens chapitre 5, verset 17, ti si na ni na verset 22. Priez sans cesse, exprimez votre reconnaissance en toutes circonstances, car c'est la volonté de Dieu pour vous en Jésus-Christ. N'éteignez pas l'esprit, ne méprisez pas les prophéties, mais examinez tout et retenez ce qui est bon. Abstenez-vous de toute forme de mal. E yeke kiri ti diko na ya ti 1 Thessaloniciens chapitre 5, verset 17 ti si na ni na 22. Priez sans cesse, exprimez votre reconnaissance en toutes circonstances, car c'est la volonté de Dieu pour vous en Jésus-Christ. N'éteignez pas l'esprit, ne méprisez pas les prophéties, mais examinez tout et retenez ce qui est bon. Abstenez-vous de toute forme de mal. Biani a-ita, mbeti ti Nzapa ahunda na e titene e sambela lakue lakue, titene e sambela lakue lakue ngbanga ti ngbonga ni na ndembe so ayeke ngbonga ti sambela. Tango ni ayeke nzoni ape, na tango ti coronavirus so ayeke fâ azo mingi na ya dunia mobimba kue, si asi fadeso na frontière ti Afrika awe. Zia si e ngba na ya sambela, e zi mbeto na ya ti e, e kuku genou na sese, e sambela. Mo so mo ma na be ape, ita, e iri mo titene mo ga na mo hunda pardon na Jésus-Christ, so ayeke wasongo siokpari ti azo, wasongo mabe ti azo, titene mo hunda na lo pardon na ya be ti mo, titene mo hunda lo titene lo li ya ti fini ti mo na ti asewa ti mo. Lo so lo yeke Nzapa so ayeke so azo, lo yeke li ya ti fini ti mo, lo yeke changer asarango ye ti tere ti mo wala caractère ti mo. Lo yeke changer ni si mo yeke ga Bazangele ti lo si siriri ayeke ga ande na Beafrika, si Beafrika ayeke mai, si wâ ti Nzapa ayeke ti ande na Beafrika na ya be ti azo kue si e yeke ku na gango ti Seigneur na Sauveur ti Jésus-Christ. Ngbonga ni ayeke ngbonga ti sambela a-ita. Fadeso e diko mbeti ti Ecclésiaste chapitre 3 verset 1, e diko Colossiens chapitre 4 verset 5, nga na 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 17 ti si na ni na 22 awe. Zia si e sambela. E sambela titene e hunda na Gbia Jésus-Christ, so ayeke Gbia ti agbia, Seigneur ti aseigneur, so ayeke Gbia ti e, so ayeke Nzapa ti e, so e yeda titene e ga bazangele ti lo, so ayeke pasteur ti e wala zo ti gingo na e kobe ti tengo ni, so ayeke prophète wala apôtre ti e, so ayeke évangéliste ti e. Zia si e kiri na gonda na Jésus-Christ lo oko, so lo yeke Gbia ti e, Gbia ti be ti e kue. E kiri na gonda ni na Nzapa na ye ti Jésus-Christ. Zia si e sambela fadeso a-ita. Tongana mo zo so si mo ye ti hinga Nzapa, kuku genou ti mo na sese, sambela Jésus-Christ. Tongana mo zo so si nga mo ngba na ya ti religion wala ya ti catholique si mo sambela yanda, ita, zia lege ti yanda, zia lege ti Marie, kiri na gbele Jésus-Christ. So ayeke kete molenge pepe, ayeke kota Nzapa, kiri na gbele lo, hunda pardon, na lo yeke so fini ti mo. Tongana mo zo so si mo ngba na ya ti religion, mo ngba na ya ti église, si sarango ye ti tere ti mo ayeke ague na lege ti tënë ti Nzapa ape, ita, hunda pardon na Jésus ngbanga ti lo tene e duti ayo, e bi siopari ayo, ayo mingi na tere ti e. Zia si ndambo ti zonga nga asigi na yanga ti e tongaso ape. Zia si sioni pensée wala pensée ti fango zo asigi na ya be ti e pepe. E mu na lo be ti e titene lo wani lo sara, lo changer be ti e, wala lo changer caractère ti e, wala sarango ye ti tere ti e. Zia si e sambela tënë ti Beafrika, e sambela nga tënë ti azo so si na ndembe so na tango ti coronavirus ayeke kui mingi, e sambela tënë ti asewa ti ala. Zia si mo zo so si mo yeke ma anglais, si mo yeke ma nga sango na mbage, ita, sambela, sambela. Asujet ti sambela ni ayeke mingi. Tongana mo zo so si nga mo yeke ma na be, si mo yeke ma sango, si mo yeke ma nga yanga ti munzu franzi, sambela na yanga ti kodro ti mo. Tongana mo zo so si mo yeke ma nga gi sango, ita, sambela na sango, ita, diko mbeti ti Nzapa na sango, sara kamene ti Jésus ape. Kuku genou ti mo, e sambela na ya yingo, e bongbi na ya yingo, zia si e sambela Nzapa ti e so ayeke Gbia Jésus-Christ. E sambela. Seigneur, nous te remercions, mon Dieu, mon roi, pour cette assistance à travers ta parole, mon Dieu. Les temps sont difficiles, tu nous exhortes à racheter le temps, tu nous exhortes à nous abstenir de toute forme de mal, Seigneur. La République centrafricaine est debout maintenant pour te glorifier parce que c'est toi seul qui es Adonaï, c'est toi seul qui es Elohim, c'est toi qui es l'Alpha, c'est toi qui es l'Oméga, l'Aleph, le Tav, le commencement et la fin, Seigneur. C'est toi qui reviens bientôt, c'est toi qui reviens juger les nations, c'est toi qui reviens pour chercher tes enfants, c'est toi qui reviens, Seigneur, dans toute ta gloire. Nous ne voulons pas louper ton avènement, c'est pourquoi nous rejetons toute forme de honte de ton nom. Nous rejetons également toute forme de méchanceté liée à nos cœurs. Nous déposons à tes pieds nos cœurs afin que tu puisses transformer nos caractères, Seigneur. La République centrafricaine a besoin de toi. Les Centrafricains ont besoin de toi. Les sangophones ont besoin de toi. Les francophones aussi ont besoin de toi. Les anglophones également ont besoin de toi. Nous te prions pour toutes les nations, pour les familles endeuillées en ce moment au cours de ce fléau de coronavirus. Seigneur, daigne préserver tes enfants de toute forme de symptômes liés à cette maladie, à ce virus. Mon Dieu, mon roi, nous te prions pour les autorités de notre pays, Seigneur, afin que tu puisses toucher leur cœur et qu'ils puissent revenir à la conscience et qu'ils puissent t'adorer en tant que Seigneur des Seigneurs, en tant que Roi des Rois. Nous te prions pour les autorités de la République centrafricaine, commençons par le président de la République. Nous te prions pour les ministres afin que tu puisses frapper leur cœur et qu'ils puissent travailler suivant tes recommandations bibliques. Nous te prions pour les députés, les juges, pour les préfets, les sous-préfets, les maires, les chefs de quartier, pour tous ceux qui œuvrent pour la paix en République centrafricaine. Ramène les cœurs à toi. Tu es le roi des rois et tout genou fléchira lorsqu'on parlera de toi, Jésus-Christ. Nous n'avons que toi, nous ne comptons que sur toi. Change nos caractères. Aide-nous à racheter le temps. Aide-nous à témoigner de toi. Aide-nous à nous éloigner du péché. Nous sommes si faibles, nous le reconnaissons. Nous sommes si aveugles, nous sommes si peureux, si craintifs, si orgueilleux, Seigneur, si sales. L'argent ne peut pas nous sauver. Toi seul, Seigneur Jésus-Christ, peux le faire. Les diplômes ne peuvent pas nous épargner de la mort. Toi seul, Jésus-Christ, peux le faire. Seigneur, nos acquis personnels, nos capacités physiques, morales, toutes nos facultés intellectuelles ne nous épargneront certainement pas de la mort, mais toi, Seigneur, tu nous as promis que si nous croyons en toi, nous vivrons même après la mort, Seigneur. Merci infiniment. Que ton nom soit glorifié, Jésus-Christ. Nous remettons entre tes mains la République centrafricaine, toutes les villes, tous les villages de la République centrafricaine. Nous te prions pour les croyants et les non-croyants, Seigneur, pour nos frères d'ethnies diverses de la République centrafricaine. Mais nous te prions aussi pour les pays voisins. Nous te prions pour le Cameroun, qui a beaucoup œuvré pour accueillir tes enfants centrafricains. Nous te prions pour le Tchad, pour le Soudan. Nous te prions, Seigneur, sans rancune pour tous ceux qui, un jour, ont commis un meurtre et qui ont attenté à la vie d'un être humain et qui sont en République centrafricaine ou en dehors des frontières de la RCA. Seigneur, pardonne-nous, pardonne-nous. C'était par ignorance que nous nous sommes entretués, c'était par ignorance que nous avons eu honte l'un de l'autre. C'était par ignorance, Seigneur. Maintenant, il est temps. Tu nous as demandé de racheter le temps. Il est temps que tu inondes nos cœurs de l'onction de pardon, Seigneur, afin de permettre à tes enfants, les chrétiens, de vaquer à la prière et à la méditation suivant tes recommandations. Merci Yehoshua Mashiach, assiste-nous encore, assiste-nous, bénis, Seigneur, toutes les oreilles qui auront été attentives à ce message. Bénis, Seigneur, toutes les personnes qui auront accepté ce message. Merci infiniment. Aide-nous à grandir spirituellement. Merci, Seigneur. Merci. Au nom de Jésus-Christ, nous prions. Nous avons prié. Amen. Biani a-ita, ngbonga ni ayeke ngbonga ti sambela. E yeke hunzi tongaso na e bara ala so kue si ayeke acentrafricain si ala yeke ma nga sango, si ala yeke na ya ti kodro wande, ala so nga ayeke na RCA. Zia si siriri ti Nzapa na iri ti Jésus angba na ndö e na ya da ti e. A-ita, ngbonga ni ayeke ngbonga ti sambela. Zia si Nzapa abata ala kue, ala na asewa ti ala. Zia si ala bi kamene ayo. Sango ayeke nzoni yanga ti kodro mingi. E za tënë ti mara, e za tënë ti ena, e za tënë ti zonga, e za tënë ti vene nga na tënë ti nzi. Zia si zo oko oko asara kua na maboko ti lo wani si awara ye ate. Mo zo so lani mo nzi, za lege ti nzi, sara kua, buba kua ayeke daa ape. Wara lege titene mo kete ye so mo yeke na ni, sara kota be ti ye ti zo ape, ngbanga ti Nzapa ake sioni so na kurugo na ya tënë ti lo. Zia si sarango ye ti tere ti e amai si ague na lege ti Jésus-Christ. E kiri e bara ala na iri ti Jésus-Christ. Amen.